Azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour, anda tebɣum tilim. Ad wen-d-fkeɣ kan dakini les pharmacies de garde n wass-agi n lǧemɛa, 15 novembre, di 8 n ṣṣbeḥ alamma d 8 n yiḍ. Ma tebɣam, ma tettqellibem ɣef ddwa-nneɣ, ma drus 12 les pharmacies i ifetḥen tiwwura-nsen ass-agi n wass n lǧemɛa. Donc, ma tebɣam ad d-taɣem ddwa, ha-t-a dakini di temdint n Tizi Uzzu, la périphérie. Tamezwarut, Talbi Noura, rue des Frères Slimani, Tour Villa. Donc, tessnem anda tteffɣent les Tours Villa, dakini di temdint n Tizi Uzzu, lmeɛna-s rrif n CP Kerrad Racid. Sin ɣer-s Meccic Ḥsen, la rue Capitaine Si Ɛebdellah, meɛruf s tlemmast n temdint. Nɛak Nassim, boulevard Krim Belqasem, Belḥusin Amal, di Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Uzzu, Sudani Samiya, di Rǧawna Tact, Ǧab Ṭahar, Timizar Leɣbar, Gasem Nabil, Six Umeddur, rrif n temdint n Tizi Uzzu akked wikini, Buruba Abdelwaḥid, lotissement Sud-Ouest, Kassi Lilia, di Wad Fali, pôle d'excellence, nouveau quartier d-ikkren dinna, Aliwan Farida, la sortie est n temdint n Tizi Uzzu. Mangelti Lamia di Tasadurt, Lefad Ɣnima, Sidi Balwa di Rǧawna, i tikkelt nniḍen. Voilà, wen-iniɣ s amerbuḥ, win yettqelliben ddwa ad yerzu, donc, les pharmacies-akini i temdint n Tizi Uzzu. Tanemmirt, ar tufat.